Ҫӗр планета ҫинче чи пысӑк ҫӗршыв Раҫҫей. Ун хӳттинче 190 халӑх ҫынни туслӑ варлӑ пурӑнать. Ҫын шучӗпе вара пиллӗкмӗш вырӑнта чӑвашсем тӑраҫҫӗ. Аслӑ Атӑл пек шӑнкӑртатса юхакан чӗлхепе паян пӗр миллион ҫурӑ чӑваш калаҫать. Ҫак чӗлхене Василий Чапаев, Хӗрлӗ Ҫар командирӗ. Андриян Николаев космонавт. Петӗр Хусанкай. Геннадий Айхи. Надежда Павлова, балерина. Никита Бичурин, синолог. Геннадий Волков, этнопедагог. Константин Иванов. Николай Гаврилов, герой. Халӑхӑмӑрӑн ятне-сумне тӗнче шайӗнче ҫӗкленӗ тата нумай мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗ. Амӑш сӗчӗпе ӑша хывса Ҫӗршывӗпе паллӑ улӑпсен ретне кӗнӗ. Вун-вун чӗлхе пӗлнӗ вырӑс ҫынни Николай Ашмарин тӗрӗк чӗлхисен ушкӑнне кӗрекен чӑваш чӗлхине тӗпчесе 17 томлӑ сӑмахсар пухнӑ. Ҫак чӗлхене Николай Ильминский профессор вӗренекенӗ Иван Яковлев ҫӗнӗ ҫырулӑх йӗркеленипе упраса хӑварнӑ. Ҫак пуянлӑх пирӗн алӑра. Чӑвашла калаҫар. Чӑвашла калаҫар, упрар ӑна.